أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatından bahsediyordum. Şimdi ona devam edeceğiz onunla ilgili. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in kızı ve damadı ile ilgili olarak onların dikkatlerini teheccüd namazına çekmişti. Buhari'de de belirtildiği gibi Hz. Ali bin Ebu Talib'in bildirdiğine göre Allah-u Teala'nın peygamberi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir gece Hz. Fatma'nın evine gitti ve şöyle dedi: her ikiniz de namaz kılmadınız mı? Ben, ya Resulallah, ey Allah-u Teala'nın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, bizim hayatımız Allah-u Teala'nın elindedir. Ne zaman isterse o bizi uyandırır. Bu teheccüd namazından bahsedilmektedir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bunun üzerine Hazreti Ali hiç cevap vermedi ve sessiz kaldı ve geri gitti dedi. Hazreti Ali, ben Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in giderken ellerini baldırlarına vurarak şöyle diyordu. Devamlı vuruyordu ellerini. İnsanoğlu kavgacıdır diyordu. Hz. Müslim Maud radıyallahu anh, insanoğlu çok kavgacıdır diyordu. Hz. Müslim Maud cemaatin ikinci halifesi bunun üzerine konuşarak bir keresinde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e damadının ve kızının evine gitti. Hazreti Fatma ve Hazreti Ali'nin evine giderek siz teheccüd namazı kıldınız mı dedi. O gecenin yarısında kılınan bir namazdır. Hazreti Ali, ya Resulallah, biz elimizden geldiği kadar denedik ama uykuya daldık. Teheccüd namazını kaçırdık. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, teheccüd namazını kılmanız gerekir dedi. Sonra kalkarak evine gitti. Yolda devamlı şöyle diyordu. Bu Kur'an-ı Kerim'in ayeti kerimesidir. Bunun anlamı, kişi sık sık hatasını kabul etmez ve sonra bahaneler bularak kendi hatasını örtmek için münakaşa eder. Hz. Ali ve Hz. Fatma'nın belki biz yanlış yaptık, bunu niçin söylemediler, niçin Allah-u Teala'nın işi biz uyandırmadı bizi dedi. Kendi hatalarını kabul edeceğine hatalarını Allah-u Teala'ya atfetmişlerdir. Bunu belirterek Hz. Müslim Maud, Hz. Ali bir olayda bir nedenle Hz. Ali Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e cevap vererek bu bir tartışma havasındaydı. Bunun yanına Resul-i Ekrem kızacağına veya çok kızacağına öyle bir yolu tuttu ki Hazreti Ali bunu her zaman hatırladı ve bundan
hayatının bu sonuna kadar bundan ders aldı. Hatta şimdi bile Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in bu ifadesi hoşlanmaması hayret vericidir. Buna küçük bir dikkatle bakarsa Hazreti Ali Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir keresinde bize geldi ve Hazreti Fatıma Zehra gece yarısı geldi. Siz teheccüd namazınızı kılmadınız mı dedi ona. Biz ona ya Resulallah bizim hayatımız Allah Teala'nın elindedir. İsteseydi bizi uyandırırdı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bunu dinleyerek geri gitti ve bir kelime bile söylemedi. Ondan sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ve sırtını dönünce ellerini baldırına vurarak insanoğlu hemen münakaşaya girer. Allah'a yemin ederim ki bu ne kadar hassas olarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali'ye cevap verdi ve o da ona cevap vermedi. Ali, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e Hazreti Resul-i Ekrem'e cevap vermedi. Başka birisi olsaydı ilk önce tartışmaya girerdi. Benim pozisyonuma bak, benim durumuma bak, ondan sonra bana cevap verdi derdi. Benimle bu şekilde kavga ediyorsun. Başka kişiler sizin iddianız tamamen yanlıştır. İnsan bütün davranışlarıyla tamamen Allah Teala'nın arzusudur demesi, Allah Teala'dan dolayı biz namaz kılmadık demek, bu Kur'an-ı Kerim'e karşıdır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bütün bunlara karşı sesini çıkarttı fakat bunlara hiç cevap vermedi. Ne de kızgınlık gösterdi, ne de hiçbir şekilde onların hatalarını düzeltti. Bir taraftan öyle bir hayret verici şeyi ortaya koydu ki sadece Allah-u Teala Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem insanoğlu kendi hatasını anlamaz ve kavga eder demişti. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bunu söyleyince birçok bunda faydalar vardır. Burada başka bir tartışmaya girilmemişti. Biz bu hadisten çok öğrenmekteyiz ki Müslim Maud'un açıklamasına göre buradan ders çıkartmaktayız. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in güzel ahlakını görmekteyiz. Ve bundan bahsetmek gereklidir. İlk önce bundan öğrendiğimize göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem öylesine dine saygı göstermekteydi ki gece yarısında bile kendi yakın akrabalarına giderdi. Birçok kişiler başka insanlara doğru ol veya fakat kendi ailelerinde farklıdır her şey. Ve onları kendi evlerinde de düzeltmeleri gerekir insanların. İşte böyle insanlarla ilgili olarak bir şiirde bir lamba gibi bütün etrafı aydınlatırlar fakat esas karanlık içeridedir. İnsanlar böyledir. Başkalarına tavsiye ederler ne yapmaları gerektiğinde fakat kendi evlerinde ne olduğunu bilmezler. Ve ailelerine hiç aldırış etmezler. Lambayı dışarıya koyarlar. Valla içeride karanlıktır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bunlara çok dikkatliydi. Yakın akrabalarında bile onların manevi olarak aydınlanmasını isterdi. Ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem devamlı olarak buna gayret ederdi ve devamlı olarak onları dener ve onlara hatırlatmada bulunarak onların terbiyetini, manevi olarak terbiyelerini sağlardı. Bu öyle bir mücevherdi ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bunu hatırlatmamış olsaydı bu onun büyük bir niteliğiydi. Bu mücevherler ondaydı adeta. İkinci olarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kesinlikle olarak bütün dünyaya öğretiyordu. Bir dakika bile Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in şüphesi yoktu. Bazı insanlar soru sorarlar, iddiada bulunurlar. Haşa, bütün dünya sözde güç almıştır. Ondan sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem
bütün bunları şekillendirmiştir derler. Yoksa gerçekten vahiy almamaktadır. Doğu bilimciler onu kritik ederler. Zamanın müşrikleri de bunu söylerler. Bu gerçek değildir. Esas olarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Allah-u Teala'ya inancında ve peygambere inancında öyle hiç sarsılmaz bir emniyeti vardı ki bunun tarihte bir e, örneği yoktur. İnsanlık tarihinde de. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir şekilde kişinin gecenin yarısında özellikle kendi kızının ve damadının evine giderek onlara sorması gerçekten o ibadetleri yerine getirmekte midirler? O zorunlu değildir ama bunu yerine getirmek müminlere bırakılmıştır. İster onlar bunu yaparlar veya yapmazlar. O zaman Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem gitmiştir ve onlara hatırlatmada bulunmuştur. Gecenin yarısında zorunlu olmayan bu namazı kılması esas olarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hiç sarsılmaz inancı vardır. Bu dinde başka insanların inancı da yanlış olan birisi bir şeyi kabul etmek bir gerçek olmayan bir şeyi takip etmek yanlıştır. Yoksa gece olarak giderek çocuklarına namaz kılıp kalmadıklarını sormazlar. Çünkü kendileri inanmazlar. Bu sadece ancak kişi kendi kalbinde kesin olarak emniyetli olarak bu gerçek dindir diye inandıktan sonra olur. Bir hadise göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem her zaman nezaketi tutardı. Kavga edeceğine mütevazilikle muamele ederdi. Bir keresinde Hazreti Ali, bir keresinde nasıl biz uyurken nasıl yapalım, ne yapacağımızı ne bilelim derler. Kişi uyurken davranışlarında şu zamanda bilmezdi ve ben şöyle yapayım nasıl bilirim? Eğer Allah Teala gözlerimi açarsa o zaman namaz kılarım. Aksi halde buna mecburum derdi. O zaman da herhangi bir çalar saat yoktu o zamanlar. Bunu dinleyerek Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem tabii ki hayret etti. Kalbinde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in kalbindeki imanı hiçbir zaman göz ardı etmemesi gerekiyordu. İhmalkarlık etmiyordu. Ve gece namazında gidip onlara sormuş ve cevabı alınca yüzünü öbür tarafa dönmüştü. Ve insanlar kendi hatalarını kabul etmezler ve kavga ederler derdi. Meseleyi öbür tarafa döndüreceğine Hazreti Ali bundan sonra hiçbir şekilde ben teheccüd namazına ihmal etmedim diyordu. Onun için dikkatlerimiz teheccüd namazına çekilmektedir geceleyin. Özellikle misyonerler, vakfezindekiler, hayatlarını bağışlayanlar ve idareciler buna dikkat etmelidir. Bu namaz geceleyin yapılır ve özellikle Allah Teala'nın nimetlerini çeker. Bugünlerde özellikle dünyanın durumuna göre bu felaketlerden kurtulmak için böyle dualara, ibadetlere ihtiyacımız vardır. Beni Kaynuka'nın savaşı vardır. Hicretten sonra 2. yılda olmuştur. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicret ettikten sonra Mekke'nin müşrikleri aynı şekilde değildi. Onlar üç gruba ayrılmışlardı. Birincisi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ne Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le savaş yapacaklar ne de Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in düşmanlarına yardım edecekler diye. Kureyş'in Beni Reze, Beni Nezir ve Beni Kureyka. Onların hepsinin Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e karşı düşmanlığı vardı ve onların hepsine Kureyş denilirdi. Üçüncüsü Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i terk edenler ve onlar
Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sonunu bekliyorlardı ve Arabistan'ın diğer kabilelerine gitmişlerdi. Onların hepsi birleşmemişti. Bazıları kalplerinde Müslümanların savaşı kazanmaları istiyordu. Beni Kaza gibi. Bazıları ise tam bunun tersi. Örneğin Beni Bekir'de bazı insanlar orada yüzeyde Müslümanları destekliyorlardı. Fakat içlerinden Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem düşmanlarını destekliyordu. Onlar münafıktılar. Resul-i Ekrem Medine'ye geldiğinde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bütün bu Musevilerle anlaşma yaptı. Ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanlar ve Hristiyanlar arasında, Müslümanlar ve Museviler arasında anlaşma yaptı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onların arasında anlaşmayı yazdı. Birçok şartlar vardı. Bu şartlardan birisi onlar düşmanlara yardım etmeyeceklerdi, onlara karşı, Müslümanlara karşı. Şimdi isyankarlar, Beni Kaneka'nın isyankarları İbn-i İshab ve Şah bin Kes'in kalbi Müslümanlara karşı düşmanlıkla doluydu. Oğuz ve Harcet ile ilişkileri vardı. Bazı sahabeler bir toplantıda oturuyor ve birbirleriyle tartışıyorlardı. Şah bin Kes oraya geldi ve onları görünce birbirleriyle sevgiyle düşmanlıkları olmasına rağmen cahillikte onların arkadaşlığında kıskandı ve onlara Avs ve Hazret'in liderlerine Allah-u Teala'ya yemin ederim ki dedi, beni kola, o liderine, siz bu saygıdeğer insanlar birleştiğinizde bizim için bir yer yoktur. Ondan sonra onları kışkırtmak istedi. Orada bir Musevi genç vardı. Gidin o insanlara gidin aralarında oturun dediler. Ve ondan sonra onlara farklı olayları hatırlatın dedi. O bir şiir okudu ve bu şiiri oku onlara dedi. Cahillik döneminde Oğuz ve Hazreç arasındaki savaşta Musevi genç kişi oraya git bunları anlat. Onların birbirlerine olan düşmanlığını hatırlat onlara dedi. Hazreti Üseyd'in babası da oradaydı ve Hazret'in lideri de oradaydı ve Oğuz ve Hazret onlar savaşta ölmüşlerdi. Museviler, bu Musevi genç arasında onların düşmanlığı kışkırtıyordu. Ve orada kızmaya başladılar ve birbirleriyle münakaşa etmeye başladılar. Ve hepsi gururlanarak birbirlerine üstünlük taslıyorlardı. Adeta onlar savaşmak veya kavga etmek üzereydiler. Onlar artmıştı onların kavgaları. Oğuz bin Hazret ve Hazreç'den Sahaç bu tartışmalar esnasında birbirlerine eğer istiyorsanız biz tekrar o savaşa ziyaret ederiz. Her ikisi de kızdılar ve biz hazırız dediler. Bunlardan bir tanesi Müslümandı ve cahildi orada. Ve Harra bir nevi yer, toprak olup Hanabri Kureyza topraktı. O Arabistan'da bulunmaktaydı. Haratul Vabra Medine'nin batısında 3 mil uzaktaydı. Yani Arabistan'daydı. Orada savaş olmuştu. Marra Akam doğuda, Mahara bin Ezra'da, Haratul Vabra batıdaydı. Batı taraftaydı. Birisi doğu, diğeri batıda. Aralarında 3 millik mesafe vardı. Aynen onun gibi insanlar silah diye bağırmaya başladılar. Sonra buradaki atmosfer çok gerildi. Her ikisi de her iki tarafta savaşa hazırlanıyordu.
Harra denilen bir yere geldiler. Orada savaş patlak vermek üzereydi. Allah-u Teala'nın arzusuyla Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bütün bu olanları öğrendi ve derhal kendi muhacir sahabelerle birlikte Avs ve Hazret'e gitti. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem çok büyük bir hikmetle onlara hitap etti. Allah-u Teala'ya yemin ederim ki benim önümde bağıracak mısınız? Kavga mı edeceksiniz? Hatta Allah-u Teala size İslam'ın hikmetini, hidayetini verdi. Bununla onur ve hikmet verdi size. Cahillik döneminden çıktınız. Size kurtuluş verdi. Müşriklikten size sevgi verdi. Çıkarak sevgi verdi. Bunlara rağmen siz cahillik mi gösteriyorsunuz? Bunun etkisi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu sözleri öylesine derinlemesine onlara etkiledi ki çok üzüldüler ve ağlamaya başladılar. Avs ve Hazreç insanları tam savaşmak üzereydiler. Halbuki ondan sonra birbirlerine sarılmaya başladılar ve tamamen itaat göstererek beraberce Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e döndüler. Bu Siret Ebin Hişam'da belirtilmektedir. Musevilerin Bedir Savaşı'ndaki anlaşmaları bozmasıyla ilgili olarak Müslümanlara büyük zafer verilmişti. İsyanla ilgili olarak insanlar açıklanmıştı. Müslümanlara olan düşmanlıkları, kıskançlıkları ortaya çıkmıştı. Böylece kıskançlıktan dolayı sözleşmeleri bozmuşlardı. Ey Muhammed, biz sizin insanlarınız gibi miyiz? Hiç yanlış düşünme. Sen öyle insanlara takıldın ki savaştan hiç haberleri yoktur. Ve onlar Bedir Savaşı'ndan bahsetmişlerdir Mekkelilere karşı zafer kazanmalarından dolayı. Çünkü onlar savaşı bilmiyorlardı. Eğer bizimle savaşırsanız Allah-u Teala'ya yemin ederiz ki siz bizim ne olduğumuzu o zaman anlarsınız. Musevilerin Beni Kaynuka ilk önce bu sözleşmeyi bozdu. O kabilelerden, 3 kabileden birisi olan Beni Kaynuka sözleşmeyi bozdu. Müslümanlarla olan ilişkilerinde bir kadınla ilgili olarak da bahsedilmektedir. Belirtildiğine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le ilgili olarak nefret verdi. Bir ensari keçilerle, develerle hayvanlarını Beni Kanika'nın pazarında satıp para almak istiyordu. Bir Musevi mücevher yüzünü ve vücudunu kapamıştı, örtmüştü ve yüzündeki Musevi kişi yüzündeki bu şeyi bir yere bağlamıştı ve kadın bundan habersizdi. Kadın ayağa kalktığında elbise veya bir örtü bütün vücudunu açtı ve kadın bunun üzerine bağırmaya başladı ve orada bir Müslüman vardı. Bu zulümü görünce hemen o Musevi'ye giderek onu öldürdü kılıcıyla. Aynı kişiler, Museviler Müslümanlara saldırmaya başladılar ve o Müslümanı öldürdüler. Bu olaydan sonra Müslümanlar arasında Museviler, Beni Kaynuka'nın insanları daha da nefreti arttırdılar. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem böyle olayda Hazreti Bada bin Sabit, ey Allah Teala'nın Resulü, ben Müslümanların dostuyum ve bu müşriklerin anlaşmasından ben onunla beraber değilim. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Beni Kaynuka bunlara açıklamaya çalıştı nedeni nedir diye. Bunun yerine anlama yerine açıkça tehdit etmeye başladılar. Bunun detaylarından bahsedilmiştir.
Beni Kaneke'yi bir araya getirerek ey Museviler grubu kendinizi Allah-u Teala'nın gazabından kendinizi koruyun. Bedir'deki Kureyş'e yapıldığı gibi itaat edin. Çünkü biliyorsunuz ki ben Allah-u Teala'nın peygamberi olarak gönderildim ve siz bunu kendi kitaplarınızda da görürsünüz. Allah-u Teala sizden söz aldı. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diye cevap verdiler. Sen belki senin kabilen gibi miyiz? Yanlış düşünmeyin. Ancak savaşla hiç haberleri olmayan kişilersiniz. Biz onları ayağımızın altında ezeriz. Eğer bizimle savaşırsanız o zaman gerçekten nasıl cesaretli insanlarla karşılaşırsınız. Başka bir yerde Bedir Savaşı'nda Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Musevilerin sözleşmeyi bozmasından dolayı Beni Kaynaka'yı pazar yerinde bir araya toplayarak onlara tavsiyede bulmuştu. Ve onların cevabı da böyleydi. Bundan sonra Museviler, Beni Kaynaka'nın insanları kendileri bir kaleye girdiler bu tartışmadan sonra. Kaleye döndüler. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onlara doğru gitti ve Hazreti Lebaba Medine'de vali yaptı. Onun bayrağı beyazdı. Hazreti Hamza'nın bayrağı ise Hazreti Hamza da bir bayrak taşıyordu amcası. Beni Kaynaka'yı sararak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem 15 gün orada onları sardı. Beni Kaynaka'nın insanlarını ve bu savaş için Şevval'ın 5'inde orayı bıraktı. O zamanın belli gününe göre orada kaldı ve Allah-u Teala Müslümanların kalbine Beni Kaynaka 400'lü özellikle oraya sığmışlardı. 300'ü silahlıydı. Bütün o sarılanlar Museviler Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e rica ederek bizim yolumuzu bırakın. Eğer Medine'yi bırakırsanız kadınları bizimle beraber alacağız. Bütün malımızı alın. Hatta silahlar da dahil olmak üzere alın dedi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bunu kabul etti. Musevilerin teklifini ve onlara gidin dedi. Bu Siret Halebiye'de diğer yerlerde de yazılıdır. Tarih kitaplarının birçoğu da Abdullah bin Süleyde ile ilgili onunla ilgilidir. Bu nedenle devamlı olarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e geliyordu. Çünkü o Beni Kaynaka'nın yandaşıydı ve gelerek farklı yollarla bunu açıklıyordu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onları Beni Kaynaka'yı affetmesi ve onları öldürmemesi gerekiyordu. Bundan da arınmaktadır ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem haşa onları öldürmek istiyormuş güya. Devamlı olarak Abdullah bin Übey'in tamamen tekrar etmesinden dolayı Resul-i Ekrem öldürmemişti. Bu gerçek değildir. Esas kadınlar ve çocuklar ve yaşlılar da olmasına rağmen hiç bunu yapmamıştı. Bu çeşit olaylar şüphelidir. Onun için bu şekildeki olayları tartışarak Said Bergat Ahmet kendi kitabında yazdığına göre Musevilerden sonra Abdullah bin Übey Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e geldi. Lütfen benim insanlarıma nazik ol dedi. Beni bırak dedi. Üzerine lanet olsun. O cevap verdi. Hayır dedi. Seni bırakmayacağım. Ta ki benim insanlarıma nezaketle davranıncaya kadar onları öldürecek misiniz? Bunun üzerine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem çok iyi dedi. Al onları dedi. Emin Hesap vakti en diğerleri de bunu yazılmaktadır. Bunları okuduğumuzda Abdullah bin Übey Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e etki etmiştir. Onun teklifi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e şüphelidir. İbn-i İshak buna göre bir şey söylememiştir Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Yani Beni Kaynaka'nın insanlarını öldürecek diye. Biz bunu tarihçilere göre vaktinin anlatmasına göre birçok
görüntüler, belirtiler görürüz ki bunlar da hiç şüphesiz bunları akıllarımızda tutmamız gerekir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem siyasi bir liderdi ve düşmanları hiçbir zaman muhaliflerine sert değildi. Sertlikten hoşlanmazdı. Savaş alanında bile çok zorunlu olaylarda, zorunlu durumlarda daima gereksiz olarak kan dökmezdi. Tabii orada çevrelenmişti. Beni Kaynuka serbest bırakılmıştı. Bunun detayları Musevi kabilelerin ricası üzerine onları korunmuş ve Medine'den çıkartılmıştı. Hazreti Ebada bin Samit bunun sorumluluğuna verilmişti. Onlara 3 gün verilmişti Medine'yi terk etmek için. 3 gün sonra Medine'yi terk ettiler. Bir ifadeye göre Hazreti İbade'den izin istediler fakat Hazreti Muhammed 1 saat bile vermedi ve onlar ilk önce Suriye'ye sonra Riyad'a gittiler. Suriye'ye doğru gittiler. Başka bir ifadeye göre onları Medine'den çıkartınca Muhammed bin Ezra'ya sorumluluk verilmişti. Onlar Musevilerin evlerinden bu insanlar orayı terk ettikten sonra en zengin ve cesaretli insanlardı. Savaşta da çok tecrübeliydiler. Savaş buldular. Kılıçlar vesaire buldular. Oklar, bunlara değişik isimler aldı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onları aldı ve Sahih-i Fihsa 3 kılıç aldı değişik isimlerle. Batar, üçüncünün ismi yoktu. Siret-i Halebiye'de anlatılmıştır bunlar. Kaynuka Savaşı ile ilgili olarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in karakteriyle ilgili şöyle denilmiştir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den Medine'ye göç ettiğinde o zaman da Musevilerin 3 kabilesi vardı. Beni Kaynuka, Beni Nezer, Beni Nezir ve Beni Nesir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Medine'de oraya varır varmaz barış anlaşması kurdu ve uyum içerisinde yaşamak kırıldı. Bu anlaşmada hepsi barış için beraber olacaktılar. Eğer birisi saldırırsa onların hepsi beraber toplanacaklardı veya herhangi bir şekilde Müslümanlara karşı öc almayacaklardı. Çok fazla Müslüman Medine'de olduğunda, otoritede olduğunda onların tercihleri değişti. Müslümanların güç kazandığını görünce farklı olarak düşünmeye başladılar. Bu amaçla her uygun olmayan şeyleri yapmaya başladılar. Onlar saldırmaktan vazgeçmediler. Müslümanlar arasında ve bir savaşı kışkırttılar. Avs ve Hacret beraberce oturduğunda, sevgiyle konuştuklarında Musevi bir araya gelerek onların her ikisi arasındaki savaştan bahsetti. Bu Avs ve Hacret arasında birkaç hicretten önce savaş olmuştu ve birçokları birbirlerini öldürmüşlerdi daha önce de belirttiğim gibi. Bu savaştan bahsedince geçmişin hatıraları canlandı ve tekrar bu insanların gözlerinde canlanmaya başlandı bu nefretler. Bunlar öylesine her iki grupta ayrıca kılıçlarını çekmişlerdi. Allah-u Teala elhamdülillah Allah-u Teala bunu fark etti ve muhacirinle beraber girdiler ve her iki grubu da sakinleştirdi. Cehaliyet dönemini mi hala kabul ediyorsunuz? Allah-u Teala'nın nimetini
Unuttunuz mu? Sizi birbirinizin kardeşi yaptı. Ensar Medine'nin öylesine oturanlar öylesine etkilendiler ki ağlamaya başladılar. Birbirlerini yaptıkları davranıştan dolayı pişman oldular ve birbirlerini sarmaladılar. Allah Teala'nın lütfuyla Müslümanlara çok az olmalarına rağmen, imkanları az olmalarına rağmen samimi olarak Mekke'nin liderleri öldürülmüştü. Museviler kıskançlık aleviyle yandılar ve açıkça Müslümanlara açıkça küfür etmeye başladılar toplantılarda. Yani Kureyş'i yenmişsiniz, ne olmuş? Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bizimle savaşsın. Biz nasıl savaşın nasıl olduğunu ortaya koyalım. Bu öylesine kelimeler Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in önünde söylemeye başladılar. Yine Bedir Savaşı'ndan sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye döndü ve bir gün Musevileri bir araya topladı ve onlara tavsiyede bulunarak onlara İslamiyet'e davet etti. Aralarından liderleri bu barışçı hitabına, ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, belki şimdi gururlanmaya başladınız birkaç Kureyş'i öldürdüğünüzde. Onlar savaşta bilmiyorlar. Eğer bizimle savaşırsanız bilirsiniz, öğrenirsiniz, gerçek savaşçıların kim olduğunu öğrenirsiniz. Museviler bunun üzerine tehdit ediyordu adeta. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i öldürmek istiyorlardı. O günlerde sahabeler Talha bin Bara ölmek üzereydi ve arkasından miras bıraktı. Eğer ben ölürsem dedi, benim cenazemi kılmasın. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir Musevilerin elinden eziyet görmesinler. Bedir Savaşı'ndan sonra Museviler dedikodu yaratmaya başladılar. Beni Kaynuka en güçlü ve cesaretli olan kişi ilk önce bu anlaşmayı bozdular. Tarihçilerin yazdığı gibi Museviler arasında Medine'de Beni Kaynuka ilk önce sözleşmeyi bozmuştu. Onlar arasında karar almıştı Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le. Bedir'den sonra isyan ettiler ve kendi kıskançlıklarını ortaya koydular ve bu anlaşmayı bozdular. Böyle olaylar Müslümanların liderleri sabır gösterdiler her dakika ve hiçbir şekilde kendileri yanlış yola gitmediler. Hadise göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in söylediği gibi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem özellikle onların duygularını korumak için özel ilgi gösterdi. Bir tarafta Musevilerin düşmanlığı, fakat Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onların duygularını korumuştu. Müslümanlar ve Museviler arasında peygamberlerin üstünlüğü konusunda tartışma geçmişti. Museviler kendi peygamberleri Hz. Musa'nın Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den daha üstün olduğunu söylüyorlardı. Müslümanlar da Hz. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in bütün peygamberlerden daha üstün olduğunu söylüyordu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onlara birbirinize kimin hangi peygamberin yüce olduğunu söylemek sizin göreviniz değildi. Musa aleyhisselamın da büyüklüğü vardır kısmi olarak. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sevgisine rağmen onlar daha da düşmanlığı arttırdılar ve düşmanlık onları savaşa götürdü. Başka bir olayda Müslüman bir hanım Musevilerin dükkanına gitti. Bir dükkanına gidince orada kötü insanlar, Museviler orada oturuyorlardı. Ona kötü şekilde muamele ettiler. Hatta dükkan sahibi de ona kötü davrandı. Ve onun eteğini bir şeye bağladılar ve hanım ayağa kalktığında o davranıştan dolayı vücudunun alt bölümü açıldı ve Museviler, oradaki dükkan sahibi ve diğer arkadaşları da gülmeye başladı. Kadın bağırmaya başladı, yardım istedi utancından. Orada bir Müslüman vardı ve gitti, gördü, baktı ve Musevi'yi öldürdü. Ondan dolayı Müslümanlar diğer taraftan da koştular, Müslümanları öldürdüler onlar da.
Müslümanlar bu olaydan bahsedince gözleri, Museviler bunu bahane ederek kavgaya girişmek istiyorlardı. Orada bir isyan ortaya çıktı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e haber verildi. O Beni Kaynıka'nın liderlerini bir araya getirerek böyle davranışların uygun olmadığını söyledi ve onlar bu çeşit onları Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onları sakinleştirdi. Böyle ifadeler, böyle üzüntüler, özür dileyecekleri yerde onlara Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e tehdit ettiler. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e Bedir'deki zaferinizden dolayı mı bu kadar gururlusunuz? Eğer kimin daha iyi savaşçı olduğunu öğrenmek istiyorsanız gelin bizimle savaşın dediler. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kaleye girdi sahabeleriyle beraber kaleyi kuşattı. Kendi davranışlarını ifade etmek için Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e özür dilemeleri gerekirken Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onların özür dilemelerini beklerken onlar savaşa girmek istediler. Böylece savaş ilan edildi. Hem Müslümanların hem de Musevilerin savaşı birbiri ardınca geldi. O zamanki uygulamaya göre taraflardan birisi kendilerini kaleye saklarlarsa, kilitlerlerse diğer taraf gelip onları sarar ve ondan sonra böylece beklerler. Ya orayı saran ordu ümidini yitirerek, içeridekiler de kendi ümitlerini yitirerek ya dışarıya çıkarlar, kapıyı açarlar. O zaman bu orayı saranın zaferi olarak düşünülür. Ve kapıları açarak bir taraf zafere ulaşmış olur. Beni Kaynuka aynı taktiği kullandı. Kendilerini kaleye kilitlediler. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem orada 15 gün kaldı. Beni Kaynuka'nın gücü kırıldığında kalenin kapısını sonunda açtılar. Oradaki mallar Müslümanlara ait olacaktı fakat aileler de, hayatlar da oradan kurtulmuş olacaktı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu şartı kabul etti. Musevilere göre bütün oradakiler öldürülmesi gerekirken onların hepsi öldürülmesi gerekirdi. Fakat ilk önce Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in affedici karakteriyle ilgili olarak onları cezalandırmadı ve bu son çözüm yolu olarak bunu tercih ettiler. Onların Medine'de kalmalarına izin verildi. Aynen bir yılanın otlar arasında bırakılması gibi. Müşrikler zaten Medine'deydi. Bütün Arabistan Müslümanlara stres yaratmıştı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Musevilere Medine'den çıkın dedi. O zamanki duruma bakılırsa bu son derece çok hafif bir cezaydı. Hatta onların toprağı olmayan Beni Kaynuka'nın bir yerden başka bir yere gitmesi, Medine'yi terk ederek Suriye'ye doğru gitmeleri, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem gerekli olan işleri verdi. Sahabelerden Ubade bin Samit'e görev verdi. O Beni Kaynuka'nın kabilesindendi. Ubade bin Samit'e Beni Kaynuka'yı yola geçirdi ve onları yolcu ettikten sonra geri döndü. Müslümanların elde ettiği savaş ganimetleri, silahlar ve diğer şeyler söylendiğine göre Beni Kaynuka kapıları açtıklarında, kalenin kapısını açtığında kendilerini Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e teslim ettiklerinde isyankarlık ve fitneden dolayı güya Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onları öldürecekti. Fakat Abdullah bin Übey ve Sülüz'ün münafıkların liderinden dolayı onları terk etti. Bunlar geçerli olan bir şey değildir. Çünkü Beni Kaynuka belli bir şartla kapıyı açtı. Hayatlar kurtarılacaktı. Onun için bu şartları kabul etti Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ve bunun karşısında muamele edemezdi. Bu şartları bozamazdı.
Beni Koyun'a hayatlar kurtulmalıdır dediğinde onlar biliyorlardı ki onların gerçek olarak cezası öldürülmektir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in rahmet olan karakteri dolayısıyla onlara hiçbir şekilde ters düşmemişti sözleşmesine karşı. Onları serbest bırakmıştı. Sanki Allah Teala'nın kararına göre artık bu insanlar yeryüzünde hayatta kalmamalıydı. Bu kötü davranışlarından dolayı artık hayatta olmamalıydılar. Söylentiye göre orayı terk ettikten bir yıl sonra bir bulaşıcı hastalık patlak verdi ve onların hepsi bu hastalıktan dolayı öldüler. Bunda farklı tezatlar vardı. Beni Kanlı Gaza zamanında Vakti Saad'ın bildiğine göre hicretten sonra 2 yıl sonra gerçekleşmişti. İbn-i Şak ve İbn-i Şanif'te Süveyk Savaşı'ndan sonra Zilhicca'da hicretin 2. yılında geçmişti. Hadise göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sözüne göre Gazva Beni Kaynuga Rükstana yani Hazreti Fatma'nın evliliğinden sonra gerçekleşmişti. Sonra olmuştu. Velimanın masraflarını karşılamak üzere Hazreti Ali'ye bir Musevi mücevherciyi yanına alarak ormana gidip oradan ithir denilen bir bitkiyi toplamaları onlara önerilmiştir. Onu Medine'de satması istenmiştir. Hazreti Fatma'nın evliliğinde Beni Kanuka halen Medine'deydi. Bu da göstermektedir ki Hazreti Fatma'nın evliliğine kadar bütün tarihçilerin de bildirdiği gibi Beni Kaynuka halen Medine'de bulunmaktaydı. Hazreti Mirza Beşir Ahmet der ki Beni Kaynuka'nın savaşı hicretten 2 yıl sonra Süveyk Savaşı'ndan sonra Hazreti Fatma'nın evliliği o zaman gerçekleşmişti. Yine burada bahsetmek gerekir ki Kaynuka Savaşı'nda Mr. Marlowe çok çarpık bir teori ortaya koymuştur. Hiçbir hadiste yoktur. Hazreti Hamza sarhoş durumdayken ki o zaman içki haram edilmemişti. Bedir Savaşı'ndan eline geçen 2 deveyi Hazreti Ali'ye ait olan 2 deveyi öldürmüştü. Bunu Beni Kaynuka Savaşı'yla bağdaştırmıştır. Esasen hiçbir alakası yoktur birbirlerine. Mr. Margaret yazdığına göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Beni Kaynuka'yı ele geçirmiştir ki oradaki savaş ganimetleri Hazreti Ali'nin kaybettiği develere veya kaybettiği savaş ganimetlerine karşılık olsun diye onu ele geçirmiştir. Bunun her ikisiyle hiçbir alakası yoktur. Bu onun kendi görüşüdür. Hiçbir kaynağa dayalı değildir der ama bu benim kendi tahminimdir der. Onun için bu çok tuhaf bir düşüncedir diyor Huzur. Müslüman olmayan tarihçiler öyle düşmanlık vardır ki Müslümanlara karşı onların söyledikleri tamamen konuların dışındadır. Bu konuyla ilgili olarak ileride tekrar konuşacağım inşallah diyor Huzur. Bugünlerdeki dünyanın durumu dolayısıyla size dua etmeyi hatırlatacağım. Hamas ile İsrail arasındaki muamelelerde Filistinli kadınlar, çocuklar, şehitlerin sayısı artmaktadır. Bu savaşın kızıştırılması öyle fazla hızlı gitmektedir ki sanki şimdi dünya savaşı bizim gözümüzün önündedir. Şimdi bazı Müslüman ülkelerin liderleri açıkça itiraf etmektedir ki Rusya'da, Çin'de, başka Batı analistleri de aynı şeyden bahsetmektedirler ve şimdi bu savaşın alanı genişlemektedir, hızlanmaktadır. Eğer hikmet kabul edilmezse dünya felakete gitmektedir. Her şey haberlerdedir. Bütün durumlar hepinizin gözünün önündedir. Onun için Ahmediler özellikle duaya önem vermediler. Gevşemeyin.
rahatlıkla uzanmayın. Her secdenizde, her namazınızda en azından bir kere bu amaçla olmalıdır. Özellikle dua ediniz. Özellikle secdeye kapanınız. Batı milletler, onların liderleri hangi hükümet olursa olsun adaletli olarak davranmak istemiyorlar. Ne de onlarda cesaret vardır gerçeği söylemek için. Ahmediler bu tartışmalar girmemeleri gerekir. Hangi lider, hangi millet, hangi lider, hangi başbakan iyidir veya kötüdür? Bütün bunlar gereksiz tartışmalardır. Ta ki cesaretli olarak insan bu savaşı azaltmak veya ortadan kaldırmadıkça bu dünya felakete gitmektedir. Kendi çevrenizde, etrafınızda duaları yaymaya çalışınız ki böylece bu baskıyı ve adaletsizliği durdurun deyin. Eğer Ahmedilerin birileriyle ilişkisi varsa bunları açıklayın. Bunlar cesarettir. Bu Allah-u Teala'nın talimatlarına uymaktır. İsrail hükümetinin temsilcisi Hamas bizim masum insanlarımızı öldürdüler. Biz onun karşılığını vereceğiz. Şimdi bu karşılık vermek sınırları geçmiştir artık. İsraillerin öldürüldüğü iddiası edilen bunun dört misli Filistinli hayatını kaybetmiştir. Eğer Hamas'ın yaptığı eğer çok fazlaysa o zaman Hamas'la savaş. Niçin çocuklara, kadınlara gidiyorsunuz? Onlar ilaçtan, sudan, yiyecekten ayrı kalmışlardır. Bu insanlığın değeridir. O yerlerde insanlık sona ermiştir. Bazı insanlar dikkatlerini Obama örneğin dikkatleri çekmiştir. Eğer savaş istiyorsanız o zaman savaşın prensiplerine göre savaşın ve masum halka hedef almayın. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri de açıkça savaşa karşı konuşmuş fakat İsrail hükümeti ona tepki göstermiştir. Dünyanın sözde bütün barış severleri, kendilerini barış şampiyonu olarak addedenler, Genel Sekreterin sözlerini tasdikleyen bir kelime bile kullanmamaktadırlar. Bilakis bundan hoşnutsuzluk duymaktadırlar. Durum gittikçe daha da kötüleşmektedir. Batı dünyası bir taraftan haberleri vermektedirler. Diğer taraftan ise küçücük bir haber vermektedirler. Örneğin bir hanım tutsak olan bir hanıma su verilmiş. Hanım onu bırakmışlardı ve bana iyi davrandılar dedi hanım. Fakat bunu çok az olarak belirttiler. Bu Hamas'ın davranışları öylesine yaygın ve öylesine her tarafı kaplamıştır ki bu haberlerde eşitlik olmalıdır. Bütün her olay eşit olarak açıklanmalıdır ve halk kendisi karar versin. Kimdir adaletli, adaletli olmayan kimdir? Kim baskı altına alınmıştır? Kim baskı yapan kimdir? Bütün gerçek durum bütün dünyanın gözünün önünde olmalıdır. Tek taraflı olmamalıdır. Her neyse biz özellikle duaya dikkat edelim, duaya yönelelim. Özellikle zulüm sona ermelidir. Çevremizde olanlara da söyleyelim. Bütün Müslümanlar baskı altına alınmışlardır. Müslüman hükümetler bilerek bir araya gelerek sonsuz bir plan yapmalıdırlar ve bu özellikle bu savaş sona ermelidir. Müslümanların zorlukları giderilmelidir. Onun için acıdır, onların acıları giderilsin diye dua ediniz. Bizler Mesih'in takipçileriyiz. O insanlar bizlere kötü davranmalarına karşı Mesih Aleyhisselatü Vesselam onlara karşı kalbimde çok büyük bir sevgi vardır der. Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sevgisi için, benim peygamberim için
Dua edin, Allahü Teala Müslüman ülkelere hikmet versin, anlayış versin. Allahü Teala bütün dünyaya anlayış versin, hikmet versin. کہ اے دل تو نیز خاطر اینا نگاہدار کآخر کنن دعوی حب پیغمبروں. اے دل تو ان لوگوں کا لحاظ رکھ، آخر وہ میرے پیغمبر کی محبت کا دعویٰ کرتے ہیں. بس حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا تقاضا ہے کہ ہم مسلمانوں کے لیے بہت دعا کریں. اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی توفیق بھی دے اور مسلمانوں کو بھی اور دنیا کو عقل بھی دے. الحمد لله الحمد لله نحمده الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.